Lala. Awit sa'yo, tol. All char to ha. Ay, ultra, tol. Awit. Oo, sabi ni Sop eh. On smoke ah. Off smoke lang. Aircon to. Hindi na Off makakain smoke mukha pala nun. to eh. Off smoke daw, tapos mag-smoke yan, tignan mo. Yan, di tol. Ito, Likod, tol. Katok, tol. Katok, sure. Tangina mo, wala naman eh. nga. Magpalit tayo, Char. Uy, sidewalk na. LB lang. Ano maganda? Keanu. Ay, dalawa. Ang galing. Akin is. Wow. Ay, kaso hindi. Lalaki pa. Gawin mo ng green, tangina mo. Ang galing. Yan. Bina. Lo. Chat kasi ata yun eh. Pogi. Ayan, ba't nagre-recon sila? Nasa taas kasi yung ano, bobo talaga. Chat ata yung green eh. Try mo yung green. Chat yung inano niya sa baba eh. Sa taas Oo, yung name. ikaw mag-chat ka. Ang ina, ba't nang taas ng pin? Kabaong. Taas kasi. Yan no. Ba't Oo mababa ba yan? talaga eh. 1 minute Tangina, na balik. naman. Bobo ka talaga sa nakakain. Dito na lang, dito na lang. 1 minute pa nga eh. Kulit nga. Tangina mo, wag na lang. Ang gago to po. Makulit na Bisaya, MTV ka pala eh. Prime, kaliwa. Hindi ka lang kay NB. Saan yun? Makulit na bisaya ka pa. Okay, may pala pa ako. Kaliwa. Kanan. Tangina mo. Tumapat kayo. Hindi kayo nag-aalit Sip zone. Wow! Uy, gago. Si TJ ang puto. Yabang. Uy, di siya tumama eh, tanga eh. Bina. Tol ba ito? HB. Ang tagal lumabas yung hype na yun ah. Record pa. Wala lang. akong- Ay, dalawa pala ho. Dalawa. Dalawa ko, isa lang. Door. Tangina. Nakatawid Ang na. tapang naman ng Bobo boss. talaga. HM isa. Isa. Ang tapang naman ng bosses na yan. Isa Early pang yata. B, isa pang B. Window Yun, B. nakakainis Window. mag- Windy. Site na yung Winby. Hindi, nag-site na yung Winby. Nag-site na. Ay, yan na lang. Asan itong isa? Nasa house lang yan. Sumunod siguro. Awit, kahit ng GPU, dapat pinatay. Ano? Ano, 60? Meron ba? Meron. Wala ka type eh. Makabili nga. Bigyan kita. Gay. HM kanan, HM kanan. Ay, house B na. Send mo House na. B catwalk. Dalawa house B. Send mo na talaga. LA. Send 8 PM. Ako na short. Patay. Ako na. Catwalk. 8 PM. Pinagmumura mo lang ako eh. Hindi ah. Pinandiyan kita na bold. House. Putang na jijigan yan. Uy! Patay. Salamat. LA 1. Oo, tumama. Satan. Patay. Isa pa. Keyword mid. HM lang. Pa-frame ata. Isang LA. Frame nga. Frame isa. Walang green. Frame. Yun. Bobo talaga. Bili ka kasi Frame ba? lang. Frame lang. Para- Pa LA yata. Ayun, may mid. Pa ES. Pa Nakuha ng ES. C4. Pag nag-LB, patay ako. Hindi yan tol. Hindi mag-LB yan tol. A na yan. Naniniwala ka sa hydro. A na yan. Ay, naisya mo. Wala. Wala ko idea. Pero Ay, safe no. zone. Kaya mo Ano maniwala meron eh. nga? HM ba yun? Kaya mo maniwala eh. Galing HM yun eh. 0-3 tayo ah. Tungina galing talaga nun. Ni Winter. Siyempre. MNT ako eh. Makalit na tagal. Uy, gago, ipit ako.
Noon ako. Okay. Yawa. Frame lang. Gog, ES na. Uy. Tangina mo! Ah, bobo talaga. Sayang slot. Lo. BS. Yok, nag-record. Ayun ang papa. 55 yan yung nasa B. Lo, nag-chat Yes, pa nga. yes. Game na nga. Papakitaan Tournament, kita, tournament. Winter, tangina mo. Ito na, Ben. Pa-S. HM nila. Paes Zip-zap, yung Gyros. zap ka pala eh. Di kasi ako nag-FFA guys. Huwag nyo gayahin guys. Papay ka pala eh. Uy, that's so Kirby win A. B1. Side, tas stage. Side B. Ipapay ka pala eh. Kupal. Nag-B? Yung sabi. BB. Okay. Sabi yung isa nasa Dobby. Nakabang sa'yo. Tapos yung isa nasa house lang. Ayun. Car Aryan. Bang. Patay sa'yo yan. Rat yan. Ayun yung... Sweet lang ako to. Ayun. Ano ang dulo? Ito game na. Ayun, Ayun na, ayusin ko. Kaya iipit ako sa mid. Kaya na lang doon. Ayusin ko na. May is na battle. Straight. Katok. Bilis pa. BR pa. Water. LB lang. Patay. Bus. Grabe yun. Clip na yan, clip. Ulo! Oh, wait yan. One piece na lang muna. Frame. LA ma. Dami, tatlo yun. Forward na yan. Bulag. Slope na isa. Catwalk. Patay slope. Isa pa. Ay, dalawa pa. Kanan, hard. Uy, mid na. Dalawa mid. Auto save ko. Ars ba ba? Dalawa. Sure. Window A na. Oh, B pa. Window A ah. Pasag S dalawa. S na forward. Si S pa dun third. Okay naman. Yun, 5 score ah. Si mga kapatol. Patay katok. Sidewalk pa. ES. Sapa. Did you kill ES guys? There's someone in ES. Is talaga tol, bintana. Sir pa. LA isa. Sorry. Pushing LA. Sa akin LA. Gogi, slope na. Isa lang slope. Biyaos na. Mag-isa lang yung nasa slope ah. Metal. Katawirin mo ng tol, 3 box. Metal lang. Di ba, Basag. mo na. Dalawa. LA pa. Pero kuha LA. Ganda siya kasi meron. LB marami. Bomba mo, para madli. Tapos na. Catwalk yan. Tumawid. Water ah. Patay. Water pa. Patay sidewalk. Bobo ka. Sidewalk isa. Piso yung dabay. 99. Piso pa perd. Ayun yung tumatalon. Patay piso. Frame lang. Talunan. Alone. HM frame. Last HM frame. Gitna. Patay. HM last. Frame. LB. slope. LB. Talunan. Talunan lang.
41, minus 41 yan. Hindi ka alam, Nel. Alam ba na? Talunan tol. Kita ka na. Talunan lang. Hello! Uy! Bu. Talunan. Papunta. Talunan Sa lang. akin, Minus Sa akin- 41. sa akin pala yan. Muntik po ako. Awit load. Hindi mo matawa. Uy, Magbibigay HM. yata, tol. Tangina mo. Ulo. Tinawanan. Bobo yun eh, Mox Lolo na yun. Ako lang mag-isabi guys. Frame mo. Ingat ka, Toktal. May frame ah. Walang Eli ha. Safe Iwan zone. kita dyan kuya Dave ah. Ay, meron ng bago to. Inang akit, hindi Piso, naman piso. marunong. Piso yan. Ito pala. Saan ah? Piso yan. Pre. Nice. Talunan. Patay, patay. LB Ares. Ares. Liko. Elbitol, Elin. meron. LA nyo. Patayin nyo. Pre-kill sa inyo yan. Uy, katok. Wait lang, dalawa. Isa pa. Inang. Nice one. PLA na, Reload tatlo. ako. Uy, ina. Nakatutok Uy, ina. LA na. Nice one. Sa akin yun. Nagsisit. Nakapasok ah. Pain. Piso. Pillar, piso. Piso yan. Nice one. Isa pa. Patay. Isa pa yan. Yan, Slope. Banda. Metal ata. Metal. Tal, tol. Grabe. Sakit ng ano. ANB. LA. Frame. Green na kasi yung ID Uy, yun. ayun. Naka-green na kasi yan eh. Green light yan eh. Lag. Bago may house na, dalawa. Walang LA ah. Dami B. Dami B, tol. 10,000. Sipur bahay. 10,000 na sa dito. Iwan ko is. Pre. Sipur out. 10,000 sila nag-push dun, tol. Wait. HM lang. Saan yan? Frame. Saan yan, Ken? Frame lang. Nagyuko-yuko tas high mid git. Ay. High mid git na. Pumapag. Takbo. Inabot tayo ng 10. Uy, ano bahay na? Bahay na tol. Dalawa na house. Pasok na tol. Isang bato, isang mukha na. Tatawid. Sige, Sa may ano, tol, Baka ah. may lason eh. Kaliwa mo lang, Kuya Dave. Ah, Dalawa yan. Meron nga. hard left. Meron Sapa. Meron pang ter ah. Nice May one. ter pa isa. Okay, sa akin, Esmanel. Yeah, may ter pa isa. Tumagos yung character niya sa pader. Nawalaw. Nawala yung character gago. Sumilip. Nag-quit. Isa lang. Watag lang, baba mo, Kuya Dave. Missing isa ah. Nice one. Ito. Yan. Ang magkakasap sa akin. Hirap na report mo ha. Ito. King ko na Bisaya talaga. Kanya kasi Frame. yung ano eh. Lag. Wait. FB. Kogo, dami nakaabang. Dami. Sa talunan. Wala na, Isa pa bawas talunan. Sip zone. Sip zone. Uy, puta. RS lang. na. Slope. Meron pa tol. LB isa. Slope isa. Forward na LB catwalk. HM nila pa Ali. Pa-RS nila. Pa-play. CB Cloud. Uy, Frame pa sorry. isa. Frame tsaka ES. Bridge. Forward ES ah. Forward na ES ah. Si Saf yung nag-S.
Tangina, nag-A na nga. Ares baba, Ares House baba. pa isa, house isa. Hindi. Patay na house, tol. Walang pasok si Ayun na, ayun na, Vertical. ayun na, ayun na. Hindi ko pa mga Anong yun? sabi ko eh. Pilak. Tangina mo. Galing. Galing. Dalawang slope, dalawang slope. Alam ko no. Walang BS. Kita mo yan, Winter? Hindi. Sapa, Nag-iwan sapa. Tangina mo. Satisfying. Dito lang yan, oh. Tol, patay. 1, 2, 3, 4, 5. Ang ina nakagulat yun ah. Agdali. Sa baba yan, sa baba. Hindi. Sa Binay, baba yan. binay, binay. Magic box, magic box, magic box. Ang sakit ni Rico. Pao lang ang tuto. Grabe ka mag-Valorant ah. Tangina pa. Ano ba eh? Tatiana. O kapal na binulat ko siya sa icebox. Hindi yung screenshot no. Pogi mo. Oy, 7 ano ka nang nasa icebox tayo. Dobby. Busy lang ako. Wow. AFK pala yun, nakadalawang ba? S. Baba, baba. Go. S pa isa. Forward. Bis. BS na BS. Okay nga naman. Boxes. House. Derby. Metal 1. Derby. ES na, ES. Sa stage. ES meron ah. Ay, gusto. Flash bomb! Dalawa mukha mo na. Dalawa. Tangina mo. Ginawang USQ. BS. Ali. BS. Meron ba? Narinig akong pa. Saya tayong pa eh. May pa-ES last scene. Sige, Lods. Alam mo hindi ka Uy, scammer eh. Uy, smoke mo. Oy! Huwag nag-smoke. Ayun na, kaliwa mo. Sorry nga ni. Tangina mo, takbo. Balikan kita. Tangina mo ah. Nura pa. Sniper. Last. Eh yata eh kasi nakita niya eh. Eh pala. Sige Lods, hindi ka scammer eh. Hindi ka si Zap eh. Nagreklamo kasi. Ano? Kuning! Ang ina mo! Kuning! Kuning! Lord, tinabuha lang. Hong pala ah. Katok na isa. BS isa BS. Meron BS ah. May catwalk ah. Ang ina nyo. Bridge. Nag-house. Patay dalawa. Ken. Patay ko dalawa. House. Flashing po. Ako na ang Flash papasok. bomb. Ay, putang. Yun. Ginamit mo ito. Ano yan? GNB na siya, galit na Bisaya. Oo. Dito lang yan oh. Galing. Hindi lang pala yun. Ito, Ares baba lang. Ay, Dorby likod ng door mid pala. Oh. Tangina nyo. Ares baba tol, Ares baba. Ares baba bat. Patay. Ay, may isa pa. backstage.
lang last, water lang. Water lang. Nag-house. Catwalk, wala. Kaliwa lang, kaliwa. Kaliwa lang. Palabas. House. Tren. Dalawa house, dalawa house. O, dalawang A pa yan. Tara, let's go. May tren ah. Boxes, Padorby boxes, isa, eh. Padorby. 3 box, Padorby 3 box. isa. 3 box tsaka tren. Fire in the Nakatutok hole! sa Padorby yung isa. sa tren. Ay, 86 ko yun, nasa tren. May tren ah. Yung monster, 3 lang. 3 box. Isa pang B. 3 box lang ah. First pillar lang. 86 ko yan. Tang ina mo. May B A last pa. scene, B. B. Last scene. Baka mag-catwalk or ewan. Ayun. May catwalk. Wala. Yes. House. Grabe, Derby. Flash Derby. bomb! Half HP Grabe. yan. Sorry, Tiana. Sabi ko, Grabe. wait lang kasi. A and B. Dalawa. Two. East na Bisaya. You know. You know? Meron nga, gago. SB meron. Fire in the hole! Yun ah. Pinanis. Grabe, PNB. Paay na Bisaya. Di ah. Tang ina mo. Siya namatay eh. Pinahin ka tol. Lala. Pumasok ako nun eh. LA. Tanga ka ata eh. LA ah. TNT, Kung ilan yung Tagalog. Kalang wala eh. Tangina kung ilan yung deaths, ganun din yung recon. Tangina, ang ganda wala maging green na JN. Ano ka piso ko? Stage lang ako. Uy! Tong ina mo. Tapos na maliligayang araw mo. Wala na, patay na. Sino kalaban niya? Makta, di ba? Bukas. Aris baba ah. Ano oras? Alas 7. Stairs ata. Ba yan? May Saan mid yan? oh. Aris baba lang. Lo! Nag-door mid na. Door mid. Patay. Grabe nung rara tol. Mid. Yes. Yes lang. Aguan Safe dun zone. pa rin. Safe zone na. Pa LA. Pa LA ah. Lo, wag kam. Hili. Chew. Pwede na maggago. Grabe clutch cam yan ah. Ayan eh. Oo, wag kam yan eh. Ano yun? Lulul. Ang ina mo. C4 ba? Aris baba. Tol. Oh, wait, oras baba. Boom. Slope 1. Piso. Slop 1. Ulit nga.
Tanga. Ah, Slope te ah. Dalawang B lagi yan. Pwede nga baka door. Lo, door mid. Rampa. Rampa na. Aris, baba. Patay. Katwak. Ato. Dalawang Dalawa. Katwak. Mid. Piso. Catwalk. Sidewalk. Ay mo. Sidewalk lang. Mid na ata ulit. Alam ko, 66 ko! Awit sa'yo, Tiana, di mo pinatay. Sa balo, alam may tutok. Smoking grenade. Aragay. Very ES. backing. ES. Tay. Patay. Babaris isa. Patay. Baka may train yan ah. Meron nga. Kuling. bilis. Andun ba? Pati ko rin. Screenshot niya din to. Send natin sa GC.